Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu. Aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu. Aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr. Aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq deuq yawqha-euq zaq cuqhuiq-eu garkawv mae. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, iqnan khawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-anr tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Nawr yawqnan navluf yawmuiq-aer dzawgeuf luf nar-aq, saflar paw ghaq deur lar taef-a. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq nae nawq-euq daefzir maqbi lavmuiq maqbi lavpar nar, nawr nawq-anr bi cu huiq laf-eu lof-aer taf-aer maqbeugar-a. Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 8, Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq-euq zaqsiq tsawrganr-anr ghoe-awr maershuir shuirluf-eu, gardanr maqtsoeq-eu jaqmyawf khoerdeuq-euq zaqkhav maqya geufni yanr-awq. Khoer-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer daefdov le-eu jeq maqngeur-a. Kali-anr taf-eu jeq maqngeur-a. Mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr deuq-euq laf-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq deuq, tiqyir sar-iq tiqyir tawqka lef-eu maeq-eu tsov-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, nawq-euq zaq daefjeq daefkawv lafkhoer gardanr coeq-eu jeq aqjeq aqjox-aer la? Zaqdeuq-aq, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr dur ta laer aernar, kavmyaq-anr dur-eu mae. Kavbeuv nar, arpyar daqtaq-eu gar beuv yaw nyani yawmuiq-aer mawqjir-awr yabeuv ghae-eu mae. Yawmuiq-aer mawqjir mawqjir-aer beuv nar, kavmyaq tiq laf arjir yanyiq ghawqmya mawr yanya mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer maqbeuv ni khaqlo-anr yawler nar, kavmyaq khaef-ir-awr arjir tiq mawr-iq maqya nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq-aq, Miqyaer mirkhanq-euq gharduq maeqhu paw beuv ghae-eu kavmyaq lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, zaqdeuq-aq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqyawfmaf aqdir guiqlanq mae. Aqda ghaq tsawrkhav maqkhav lar minav-aer daefle-euq aqli deuq-aq, guirdeuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-euq kavmyaq-anr dur-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq dawqmaeq-eu tsawrhaq tiqyir sar-iq tiqyir dovlar nyani gharduq, Miqyaer-anr guv-eu, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu zaqdeuq bidov lar mawf-eu mae. Dzeurlar ngae, heulof-aer pyeuf dzeur yaf-euq mae. Miqyaer Yeqlaqmir-anr aqyawf-euq gar bimr ni tserdov-euq mae. Yeqlaqmir-euq aqda-aq, Hirlaqkir laer kur-eu mae. Aqyawf-aq, pirma mae. Pirma Hirlaqkir-euq aqli Yeqlaqmir jawrgar Miqyaer dawqkawq keuvle-euq mae. Aqmoq-euq aqli Yawrshiv laer kur-eu ghaq, Yurdav mirkhanq-anr sanqpaq geuf-awr uvlanr luf-eu 13 khof tiq khof-anr, Yeqlaqmir khoertav Miqyaer-euq dawq keuvle-awr, Yawrshiv-euq aqli Yeqhawryaqkmq sanqpaq geuf-awr uvlanr ngae khawf, tiqpov par keuvle-euq mae. Khoerngae nae nar, Yawrshiv-euq aqli Yeqdaqkir sanqpaq geuf-awr uvlanr-eu 11 khof tiq khof-anr keuvni, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq aqyawf-euq khoertav tiqpov sar-ir tiqpov keuvle luf-eu mae. Khoerngae khof, bala ngaq siq tiq siq-anr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aqcawq nae nyaef ghae-euq mae. Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-eu, Nawr, nawqma-euq uqma lafkhoer nae maqcaevler minav-aer nae ngar nawq-anr siqnya-awr, nawr maqdaef dovle minav-aer nae, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngaq-euq gharduq bingaeq dan-eu gharduq, ngar nawq-anr tserdov-euq ma laer, Miqyaer ngaq-anr aer gar ngar heulof-aer aerkhof naeq-eu ma laer, Yeqlaqmir aer-eu mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngar dawq ngaeqtsaq maqsiq-eu uqtaf, arkhof khawf maqyaer lar nya siq laer aerkhof naeq ngae, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Arkhof maqyaer nya siq laer maqaer ni, ngaq nae bi ir-euq tsawrhaq deuq jawrgar ir-awr, ngaq nae bingaeq bitmr-euq deuq aqyawfmaf jawrgar ir-awr aernaeq ir-awq. Ngar nawq naeq-aer jawr-awr hawpir naeq-eu mirnae, nawr-aq, aqyawfmaf-anr maqya guv-ar laer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma laer aer-eu mae. Yeqlaqmir aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf cawqja-awr, ngaq-euq maeqluf-anr toeq-awr, heulof-aer aer-eu mae. Narhaq-awq. Nawr yangaeq yatmr-eu dawq ngar nawq-anr bif ma. Iqnan ngar nawq-anr mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf khoertav nae baoq bif ma. Aqyawfmaf-anr ngawqlaeq-awr daeqkhaeq-eu gharduq maqaer, lavcawv-awr taebyov naeq-eu gharduq maqaer, tsovmuiq khamuiq naeq-eu gharduq maqaer, ngar nawq-anr baoq bif ma laer aernaeq-eu mae. Teumirnae teugar hawngae, Miqyaer-aq, tiqyir sar-iq tiqyir-anr jawr-eu tsawrhaq tiqsaev sar-iq tiqsaev-anr aqyawf-euq gar bimr ni tserdov-eu mae. Teumirnae mirtsaq heu arsaq maqsaq-eu nmrkaq keuvni, Miqyaer nawq-euq zaq-anr maqaer, nawq-euq oeqpaq oeqma-anr maqaer, tserdov nya mae. Teumirnae zaqdeuq-aq, Miqyaer mirkhanq gharduq maeqhu paw beuvghae-eu kavmyaq-anr dur-eu mae. Teumirnae aqda ghaq tsawrkhav maqkhav lar minav-aer, yaqyo ghawqmya ghaq daefle-awr jawr-eu aqda-aq, laqkhaq ya caer mae, guiqlanq ya mae laer aer-eu mae. Aqda tiq ghaq yaqyo 10 ghaq jawr-eu 10 ghaq luf Miqyaer gharduq guirbeuv-eu yaqyo pyeuf nar, arnavni laqkhaq ya caer nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqlaqkir yawhuiq 2 yawnyir 15, yawhuiq 2 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, nyiq ghaq-euq tiq mawrdo taef-aer pyeuf-awr, nuima tiqsiq taef-aer taqni Miqyaer janr-eu maqngeur-a lor. Miqyaer aqyawf noeqtmq duq-aq, aqjox-aer jav ta. Nawnyaf or nae jeuqle urle-euq zaqdeuq, Miqyaer-euq tsawrhaq marmar ni pyeuflar gar Miqyaer noeqtmq-eu maqngeur-a lor laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqciq yaqcur mr-eu Miqyaer aqjox-aer aer-eu la? Jaceuq-eu sanqbof 112 yawnyir 1 hawr 3, 112 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, heu-aq, guiqlanq huiq-eu yawfjir mae. Sanqpaq Miqyaer taqhuiq-awr aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae, guiqlanq ya mae. Muiq-eu jaq-eu tsawrhaq deuq-euq zaqdeuq-aq, mirkhanq heu-euq lafkhoer baoq anr-awr, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq guiqlanq ya taef-a. Aqyawf-euq yawfjir nymrjir smrmuiq smrbaw bawlar-awr, mqmaq maqbyav yarzir guiqlanq baw taef-a. Ghawqshaq gaqnya-awr yawtsaq yawdawr jeq-anr gaq-eu muiq-eu jaq-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav yawzanr lafkhoer yawshaef bya-eu mae. Muiq-eu jaq-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr maqngaer-a. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr maqngaer-a. Miqyaer-aq, zaqdeuq uvdeuq-anr tiqjeq-aq, mirkhanq heukhanq-eu khoertav baoq bifmawf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui-euq zaq-eu zir-anr guiqlanq bif-awr guiqlanq biya mawf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, smrmuiq bimuiq mawf-awr bidaef jaq mawf-eu mae. Shiqshaq jir paw-anr taf-eu gharduq taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Saflar paw taf-eu saflar-euq daefzir gharduq khawf, smrmuiq bimuiq mawf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, heudeuq dawqtawvluf Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu nar yanya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq zaqdeuq mirtsaq-anr uvlanr-eu Miqyaer-anr yawzeu baw-eu deuq ya tsergeuf-eu garma tiq kanr, Sanqpaq Miqyaer toeqmaeq naeqtaq-euq mae. Aqyawfmaf bawdui yadui dui-awr, zaqdeuq mirkhanq jeqbir of-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq cawq pyeuf-awr, dawqma sarjax guiqlanq dawqtawvluf aqyawfmaf-euq khoertav zif taef-a laer aer-eu mae. Aqdui-euq khoertav Miqyaer jawrluf mae. Aqdui yaqciq yaqcur mr gar khawf, Miqyaer ngaeqghae luf-eu mae. Aqdui-anr bimr laf-euq jeq-anr aqdui mr ngae, Miqyaer aqyawf mrma laer aer-eu jeq-anr aqdui mr-eu mae. Teumirnae, mirtsaqzaq deuq mawr ngae, aqdui-euq zaq guiqlanq huiq-eu zaq nga laer yamawr-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer ya-eu daefzir-anr nae dovlarni, yaqciq yaqcur mr-eu Miqyaer-anr ghoe-awr mr-awq. Teumirnae, zaqdeuq khawf, aqda aqma-euq aerdawq narhaq-awq. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu lof-aer, nawmaf-euq aqda aqma-euq aerdawq narhaq-awq. Nawmaf heulof-aer janrpaq-aer ghae-eu mae. Nawq-euq gharduq yawqjeq navluf muiq-awr, nawr mirtsaq khoertav tiqkhaeq daef-awr jawrluf ngae, zirbaw zirya-awr yadaef yajawr ni, nawqma nawqda-anr yawzeu baw-awq. Dawq heudawq-aq, zanrdawq khofdawq lafkhoer nawmaf-euq gharduq ngar janr ma laer Miqyaer nae aertaq-euq dawq yawbae dawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, zaqdeuq-anr yawqpaw navluf-eu guiqlanq bifmawf-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu zaqdeuq-anr-aq, Miqyaer guiqlanq bi keuvle-eu mae. Teubaqda nae zaqdeuq narhaq geuf nyani, aqma aqda yawkhav khav-aer yamaeq naeq-eu mae. Zaqdeuq aerdawq narhaq-awr mrpaq-aer ghae-eu deuq mrni, zaqdeuq yawzeu baw-eu siqnya-awr, nuima yifni zaqdeuq Miqyaer-euq dawqkawq siqnya-awr, arsaq yawmuiq-aer saqnya ni yamaeq naeq-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 21 yawnyir 18-awr 21, yawhuiq 21 yawnyir 18-awr 21 lafkhoer hawsher. Heu-aq, aerdawq maqnarhaq-euq aqli tiq ghaq-euq garkawv-anr nae maeqtaq-euq mae. Narhaq sher. Tsawrhaq tiq ghaq aqda aqma-anr puiqmawf-eu nuima anr-eu aqli tiqli jawr-eu aer-awq. Aqda aqma aqli khoerli-anr diqdiq-aer maeqnaeq khawfni, aqli khoerli-aq, aerdawq maqnarhaq-eu aer-awq. Khoermirnae, aqyawf jawr-eu meuq-eu lanrkhaeq-anr, meuq-eu khoertav aqyuif ghaq cu geuf-awr uvlanr-eu deuq jawrgar, aqma aqda aqli khoerghaq-anr yasheuq ghae-eu mae. Ngar paeqyaq-euq aqli heughaq nuima ghanr-awr, aqda aqma aerdawq maqnarhaq ni, aqda aqma-anr puiq-eu uqtaf, pyur ymqjae ymqjae-aer jirbaq dawryaef dawryaef-aer jawr-eu aqli tiq ghaq pyeuf-eu mae laer, aqda aqma aqyuif aqcu khoerdeuq-anr ya aernaeq-eu mae. Khoerngae, meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq aqli khoerghaq-anr khaqlo nae yabi biqsaef-eu mae. Khoerlof-aer janr-eu lafkhoer, khoerlof-aer ghae-eu yawkaq jeq byov-ir ni nawmaf yamr mae. Teulof-aer janr nar, garkawv khoer kharya gaq-eu Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yagaq-awr, guv-ir-awr yuiq baw-ir taef-a laer aer-eu mae. Garkawv heu-aq, aqda aqma-euq aerdawq maqnarhaq ni, aqda aqma-anr puiqpuiq-aer yawkaq jeq yawdoer yawcawv jeq mr-eu aqli tiq ghaq-anr khaeqnaeq-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqda aqma-euq aerdawq-anr maqnarhaq-eu yaq-aq, tsawrjaeq dzaeq-eu yaq mae. Tsawrjaeq dzaeq-eu yaq-aq, yawdoer yawcawv mae. Aerkhawf, aerdawq gaqler-eu yaq-aq, yawmuiq-aer yadaef dzaq-awr, tsawrjaeq dzaeq-eu yaq-aq, shirgar keuvni khawf khaeqnaeq khavnaeq gar keuvni yadaq-euq mae. Aqda aqma-euq dawq maqnarhaq-eu yaq-aq, tiq ghaq-iq-eu dawq-anr khawf maqnarhaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqha-euq yaq-anr aerdawq gaqler ni maeqnaeq nya nar-aq, aerdawq gaqler-eu yaq-anr Miqyaer guiqlanq bi keuvle-eu yawduq baw mae. Aerkhawf, gaqler-eu yaq-aq, yawqha-euq yawqjir nymrjir-anr yawmuiq-aer uvlanr nya-awr, miqsawr yawyaq-anr yawtsaq yawdawr jeq mrnya larni tiv. Tiqjeq-aq, aqdui yaqciq yaqcu mr-eu arpyar daqtaq-eu uqdzan tiq mq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yaq aerdawq gaqler-awr mr ghae ni haw-eu yawzeu baw-awr jif-eu tiqpov taef-aer aerdawq gaqler ni maeqnaeq-awq. Tiqjeqpaq aernaeq ngae, nyiq pov-aer aerpov-eu maqloq ni, aerpov pov laer maqya ghae ni, tersar terkhav-aer gur-awr bi gaqler le laer, bi narhaq le laer taef-aer maqghae ni, aqya ya laer maeqnaeq khawf, maeqpov aerpov paq-aer maqghae ni bi gaqler jawr-awq. Miqyaer-euq dawq-anr bi narhaq jawr-awq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, nawqda dawqmaeq dawqtsov tsov gar narhaq geuf-awr, nawqma nae maeqlaf-eu dawq-anr taq byaerdzae laer aer-eu mae. Dawq khoerdawq nawq-euq uqduq-anr geufluf-eu aryaer hawr-eu, nawq-euq kawqlanr-anr danluf-eu lanrdan khanq, nawq-euq arghaer-anr bi hawmuiq-awr, nawq-euq arghaer jaqlaq bijav-awr bi hawmuiq-eu lof-aer dur-eu mae. Ngaqli-or, iqbax mr-eu deuq nawq-anr murjur jur ngae, aqyawfmaf naeq-aer maeqbawq taqgmr. Yaqsiq tsawrganr-anr taqhuiq nar, aqyawf nawq-anr ciqhuiq ciqmanr taef-a. Nawr aqyawf-anr byarcuf nar, aqyawf nawq-anr taqhuiq taqmanr taef-a. Aqyawf nawq-anr aryaer uqkhov bikhov naeqlaf-awr, muiqdui dui-eu uqkhov biflaf taef-a. Ngaqli-or, nawr yir baw yir yani ngaq nae aer-euq dawq-anr yawmuiq-aer narhaq geuf-awq. Ngar nawq-anr yaqsiq tsawrganr garma maeqnaeq-awr, daef-eu garma yawdawr kanr-anr sheuqmaeq naeq ma. Nawr garma can ngae, paevtov har maqya-aer, nawr caevcoeq coeq ngae, sanqtif maqtif-ar. Maeqghaq tsovghaq-eu jeq maqbi byov-ir ni zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Yaqsiq tsawrganr-anr yawmuiq paq-aer khanqlanr taq-awq. Aqyawf nawq-euq daef-eu saflar mae. Khaqyeu tsawrhaq deuq-euq garma-anr taqcan. Maqmuiq maqjaq-eu tsawrhaq-anr taq dzawgeuf. Aqyawfmaf-anr gar dzawdzawq. Aqyawfmaf mr-eu jeq taqmr. Yawqpaw yawq ciqpyawr-awr candzeur ghae-awq. Aqyawfmaf yawlaeq jeq maqya mr nar, maqyuf khavler-a. Khaqyeu jeq mr-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr saef-eu-aq, aqyawfmaf-euq gharduq-aq, khawqjaq-awr ircuf dawr-eu lov ni taef mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq Garma-aq, uqshawq paw bya-eu nanrma-euq yawshaef-anr dur-awr, nanluf caelar ngae keuvni ngaeqjawr ngaeqbya-eu mae. Khaiq-eu tsawrhaq-euq garma-aq, lavlov caev ngae mir lof-aer yanrcuini ghae-awr, paevtov lar-eu jeq jav-eu khawf, maqmawr nya-a. Ngaqli-or, ngaq-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Ngaq nae aer-eu jeq-anr naqbawr ciqmr geuf-awq. Dawq khoerdeuq maqbi byov-ir ghaeni nawq-euq nuima lafkhoer juir taq-awq. Dawq khoerdeuq-anr ya-euq tsawrhaq daef-eu saflar yagar dur-awr, yawmuiq jawrshar bidov-eu mae. Daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovle-eu mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Maqtsaq-eu dawq taqtmr, maqdawr-eu dawq taqngae. Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw dawrcoeni haw-awq. Shafdawr-eu jeq-anr uqduq taq ciqceuq. Nawr kharmr-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awq. Nawq nae kharmr-euq jeq guiqlanq baw taef-a. Garma gar-o gartaf kuirtof maqciq anr ghaeni, yawhaiq jeq-anr yawmuiq-aer yanrzanr-aer can-awq laer, yaqdeuq-anr Aqda-euq dawqmaeq dawqtsov garkawv mae. Aqzanq ngaq nawr ngaq-anr maqdawq-a, yufmar mar-eu ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq, ngaq-euq kaqmae nae taq-awr nae jaceuq kawv maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq bar hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq bar hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae dawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq, ngaq-euq kaqmae nae taq-awr nae jaceuq kawv maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq bar hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq bar hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.